Thaina mamanggi matam amada khun amada tomal kauba nupa ama leirami. Tomalgi loinabigi mamingna asangbi haina kaurami. Tomalga asangbiga yamna nungsinarami, asangbidu tha lepammi. Asangbi tha lepe tabada tomalda yamna haraurami. Tomalna magi nupi asangbibu asoi angam yaudanaba ningthina yengsinbirami. Nongma tomaldu umangdu uyanba chatnaba taurami. Asangbina magi nupada asumna hairami. Nupa, ngasidi nang hastu kaya nungaiti. Yaragadi ngasido yamdagi chathopikino. Nupiya, mangi wabu hai makumangni. Umangdu ufazaba amata yaluge haiduna taubani. Ai kuiroi, fazna leiramu. Adu nupa, khara cheksinadi chatpiyu. Hoi hoi. Tomaldu thauriga singjanga puduna umangda laklami. Umang yauduna u yanba haurami. Tomalni yaliba u adugi manakta lin makon sarami. Tomalna u yanduna leiringai tanja aduda lin ama mahaki makon tamna laklami. Tomalsu u yanbadu leptuna laibakta kariba humang adu fi aduna taithoklami. Tomalna makhada thamliba singjang adu lauge tawbaga lin ama manakta leiramba aduda mangonda chikkadawre haina khalambi. Tomal pakatna makutta pairiba singjang aduna lin adubu matup ahum thokna kaklami. Lin makon adudagi tomalna hatliba lin nupa adugi nupidu thoklai. Tomalna magi nupa matup ahum thokna kaktuna hatpada uraga lin nupi adu yamna saurami. Lin nupi adu tomalgi manakta changaktuna tomalgi makhong aduda chiklami. Tomaldu lin chikpa makhongdo paiduna mangonda chikliba lin aduda yenglami. Lin nupido sauna. Aigi nupa lindu aigi imang magdada. Minung silaitana nang na matup ahum thokna kaktuna hatpagi nahakpasu aina hatkani. Natili, nangi nupa linna aibu chikkadore khanbadagi aina nangi nupa linbu hatkibani. Aigi iral pumba amukta ngakpiyu. Tomalna fana haijarabasu lin aduna tomalbu hatlammi. Tomal sirami. Tomalgi masa pumba linna chikpagi musuk murami. Umangda uyanba lakpa mi kharana tomalgi asiba hakchang adu thengnarami. Nupa sing adugi maraktagi nupa amana chenduna pau adu khun adugi miyamda tamlami. Khungi ahan amana asumna hairami. Nakhoi kanalo machatuna asangbida pau ase pirucho. Aduga nakhoi kharana tomalgi thawai yaudraba hakchang ado laurucho. Nupa khara tomalgi asiba hakchang adubu lobu chatki aduga nupa khara amana asangmigi manakta laktuna tomal leitabagi pau pirami. Asangbi mapureba leitre tarabada leimaida gyan mangduna wantharami. Khun leikaigi nupisingdo changaktuna asangbibu ising chaiduna laknarami. Asumna khun leikai mayam changduna tomalgi aroiba mathau mangam pangthoklami. Khun leikaina khaigatnaduna asangbigi chanaba cheng hawaisu pibirami. Asangbisu makumatha suraduna angang unabi amaibina asangbi machanupi ama unarami. Angangdu lingumna marang langami. Yengbada akiba faurami. Angang unabi amaibi adu ngakna. Karino, angang asigi masada langlibasing aside. Aina asuk yamna angang unarilibase. Sumaya tawba angang amata unarakdri. Leiriba nupising adusu asangbina pokliba machanupi adu ubada tu chunglami. Hainadabasu faurami. Angang adu machet langami. Mayamna machabu hainadrabasu asangbinadi macha kaubanina angang adubu nungshirami. Asangbina machanupi adugi maming thoinu haina kaurami. Matamna asum haukibana thoinusu chahi 8 helakle. Asangbina machanupibu yumdagi mapan thokhalamde. Adubu thoinudi angang oibanina sanaba chaninglami. Thoinudu amuksu lingi mawong taurami. Thoinu ubada khungi leikaigi misingdo khangduna wanthaba faw yawnarami. Thoinuna mamada asumna hairami. Ima, aisu khungi lampakta sanaba chaloge. Moina sanabada yam nungaidobo male. Aisu yawninge. Asangbi nungaitana. Imagi bema. Makhoigi marakta icha sanaba yawba yade. Imagi nakta adum layu. Ima, karigino. Aina makhoigi marakta sanaba yawba yadribade. Asangbidu machana hairiba aduda kari haigadabano haiba khangjaramde. Ichadi maram mopani imana haiba ilu. Imana haiba illadi imana kaithel chatpada ngamok ahawba leirakdoine. Asi haiduna asangbina machabu themlami.
Nongmadi thoinudu mama udringai lona lampakta sanaba thoklaklami. Lampakta angang mayamdu chen chongduna sanarami. Thoinu lakpa ubada angangsing adu thoinubu kibana kappa lauba taunaraklami. Thoinuna angangsing aduda yengduna ai kaisu tawri ai ubada noina kiro kaigino aidi noina sanabada yawge haiduna lakpani. Thoinuna adamna hairabasu angangsing adudi kibana loirami. Angang amadi kiba henmanbadagi wanthakirami. Atay angangsing adusu kappa lauba hengalai. Ahan ama lampakta angang kappa laubagi khonjal taba aduda lampakta laklami. Thoinu leiramba uba aduda ahal adusu khautak charami. Angangsing adu ahal adugi manakta loina chenchinki. Angang amana kaptuna Ipu akoy yamna ki akoybu yumna thinbiyo. Ahan adu thoinuda sauni yengduna Hai hinjabi manbiya nang lampak asida kaidoba laklibano nang nayumdagi mapan thokpa yade haibase nakhoygi nama aduna haibidabra yam thuna mafam asidagi chatkhro chalo. Ipu aidi sanaba lakpani moi mayamse ai ubada pangkapta kapi aiga sananaba ipuna makhoida khara haibiyo. Hai hinjabi manbiya nangabu kanana sananingdawrige nayumna chaluna hei. Asi haiduna ahal aduna chei paiduna thoinubu phurami. Thoinusu kaptuna chatkre. Somda sangbisu machanupi leiba udaba aduda yana khalukhada machanupi leibra haiduna yenglami. Thoinu kaptuna thongalomdagi changakpadu ubada asangbina machanupigi manakta changaktuna kari tawre nangna kaptuna laklibade se imada hayu. Thoinu kaptuna hairei Ima aina sanaba yawge haina hairubada bakoina aibu yawhandriba aduga ipu amana aibu chaina purakliba yengu to ima ipu aduna purakpagi khutche loina pome. Asi haiduna makutta yenghalli. Asangbidu machagi makutta pomliba adu ubada asangbidu mamittagi mapi tarai. Imagi thoino kaigino imani yumdagi mapan thokpa yade haraga karigi yumdagi mapan thoklibano. Ima aisu sanaba yawninge bakhoygi marakta icha sanaba yawba yadene. Ichagi oiriba phibam ase ubada bakhoyna ichabu kine he. Isor kari changyengno dahangna karisu kangjadriba icha asida yengliba changyeng asibo. Asi haiduna asangbidu machabu konduna kaplami. Khungi ahansing adu asumna wakhanarami. Ahan amana thoinu hairiba nupi macha asigi masakse ubada angangdi laradana ahal phawba kiduna wanthaba yawri. Mana khun asida adum leirabadi khun ase phattaba oirakpasu yai. Aduna horen ahing lona chatuna mama macha leiriba yum ado lona mai thadoklurasi. Ahan adugi wa aduda khun adugi mising adusu yarami. Asumna numidangi matamda makhoi nupa khara laktuna asangbi mama machana leiriba yum adubu mai thanaba tawrami. Mapanda mi khara wari sanabagi makhon asangbina tarami. Asangbina wakhalda makhoigise kariguma kharadi tawraklagani. Ai sirabasu icha sigidi khanaba yade. Icha sipuduna maning thongse hangdokduna chenkragi. Asangbi tumliba machanupi adubu pamkhatuna maning thong ado hangdokduna mafam ado thadokduna chenkhirami. Nupasing adudi asangbigi mama macha chenkhre haiba khanglamde. Aduna yum adubu mai thaba haurami. Asangbisu macha adubu pamduna asongba amada lotli. Yum mai thakibada ubada asangbidu mamittagi mapi tana maina chakliba yum aduda yengli. Thoinusu mikap thoklai. Thoinuna Ima aikhoi. Thoinugi wada loidringai asangbi machanupigi machinda menduna asumna hairei. Imagi bema wa ngangba yade tumin leyu. Yum mai tharamba nupasing adusu chatkirami. Asangbina machanupibu ahing aduda pat tamna puraklami. Pat yawbaga hi ama tongduna mama machadu leibak adu thadokduna chatkirami. Mama machadu asum hi honduna lakpana gangphal yawraklami. Nongsu phajna ngale. Asangbi ahing leptana hi honbagi masado wabana loirami. Umang amada mama machadu leirami. Asangbidu u amada makokto ngathaduna sor chawna holi.
Thoinu mamagi mataudu ubada. Ima, kaidaurage? Asangbi yam wana machabu yengduna hairei. Imagi Thoinu, Ima, ichaba thadokduna chatpada tare. Ichagi laibukse onthongnasu thidako. Wai khara se hairamaga asangbigi aroiba oiki. Thoinu mamagi thawai yaudraba hakchang adubu konduna kaplammi. Tanja aduda mitrang tawbi yamna haibi Sanatombidu mafam aduda laklammi. Thoinu na kaptuna leibada ubada Thoinugi manakta changaktuna. Kaidore nupi macha nangna kaplibade. Mahak asina nangi kanano. Thoinu kaptuna. Mahakse aigi imani. Imase aina ko matakidre. Sanatombina asangbi khudangdo paiduni yengbada mihul yauramdre. Sanatombina Thoinudai nungaitani yengduna. Nangi imasidi nangbu thadokduna chatkre. Matau karamna mafam asida laklibano. Thoinuna wari pumba Sanatombida lirami. Sanatombi mama machagi warida tabada yam nungaijaramde. Ichanupi, nangi ima leite haiduna nang karisu wagano. Nangi ima leitrabasu ai leiribasidi. Ngasidagi aingonda ima hainako. Ngasidagi nang imaga leigadabani. Phatrabasing adugi mathakta laman khumnaba. Imana ichabu mahi kaya tambigani. Numit asidagi Thoinudu mitrang tawbi Sanatombiga leiminarami. Sanatombinasu Thoinubu yamna nungshirami. Aduna mana haiba mahai kaya Thoinuda tambiba hauraklammi. Asumna matam haukibana Thoinusu leisabi fare. Sanatombisu ahal oire. Sanatombina mitrang tambibadagi Thoinudu mitrang yamna hairami. Sanatombina taibangpal thadoklamdaida Sanatombigi mitrangi chaishu adu Thoinuda pirami. Sanatombisu taibangpal thadokirami. Thoinu makoigi leibak aduda laktuna mahakna mitrang tawduna phatraba mising adubu tumna hatlammi. Thoinuda haujikti masada napal kaba hauraklammi. Thoinuna wakhalda asumna khalammi. Haujikti aingondagi hena mahai haiba malem asida kanasu leitre. Asukuiba matamse aigi athiba sak asiga kayada wana leirakpa. Haujikti aigi sak ase fajahandaba yade. Asi khanduna asum lakpana lainingba ahal ama urami. Lainingba ahal adu yamna khang hairaba amaiba mi mayam amasu lainingba aduda yengba laknarami. Thoinu wakhalda asumna khalammi. Umakhong asida lainingduna leiriba ahal ase achamba lainingba ama natte. Aibu sak fajanaba upai mana soidana khanglamgani. Adu oirabadi lainingba ahal asida aibu matau karamna sak fajahangani haiduna hekta hanglagi. Mana hayo haiba yadragana mabu uchek olhanduna puduna sunung aduda thamlagi. Thoinudu lainingba ahal adugi manakta changaktuna lainingba ahal aduda asumna hairami. Ipa lainingba aihakse malem asida mitrang tawba haibasingdagi khwaidagi hena mitrang tawba haibi Thoinuni. Aigi sakse matau karamna phagani haibada ipa lainingbana aingonda amukta haibiyu. Lainingba ahal adu Thoinugi napal adu urami. Thoinugi napal adu ubada asumna hairami. Icha nupi sak haibasidi Ishorna sembirakpani. Fajaba thiyanba haibadudi aikoina ngamba natte. Thoinu sauna. Ipa lainingbana sak fajahanaba upai khangi haibasu ai khangi. Upai ado aingonda haibirakpana ipa lainingbagi hena fagani. Lainingba ahal adu hayo haiba yaramde. Thoinuna lainingba ahal adubu mitrang tawduna uchek olhalammi. Thoinuna uchek olhalaba lainingba adubu puduna magi leifam surungda laklammi. Surung yaubaga uchek adubu yotki pon manungda haptuna thamlammi. Uchek olaba lainingba aduna asumna hairei. Karigino nangna ibu phaduna thamliba. Aibu thado. Nangmu thado hairadi aibu sak fajanaba upai ado hairo. Lainingba adusu upai leitraduna haibada tarami. Hairage taro. Hantaki thasigi ahing asida masak matau yamna fajabi nupi yamabu mangak kaktun halu. Adu oirabadi nupi adugi masakto nang lawba yagani. Adubu madugi mahaidi afabadi phangloi. Mahai afaba phangba phangdaba ai sak fajaraga loi.
Asi haiduna Thoinuna mana midagi uchek olhankiba uchek ama kaurami. Uchek adusu Thoinugi manakta laklami. Thoinunu uchek aduda asamna hairami. Nangna koina paiduna leibak asida khwaidagi masak phajabi nupi ama thirakadabani. Uchek adusu Thoinuna hairiba adu pangthoknaba paikhirami. Uchek adu leibak adugi khwaidagi masak matau phajabi nupi thiraklami. Asum paiduna lakpana waraduna konungi uzaw amada tongduna potharami. Asumna potharingai konungi leikolda leiheklibi Rajkumari Thajabu urami. Uchektu matomta asumna haijarami. Rajkumari Thaja sidi onthokna phajakre. Magumna phajabi nupi amatasu udri. Rajkumari gi paw ase mitrang tawbi Thoinuda tamlagi. Asi khanduna uchek adu Thoinugi manakta pairakduna Rajkumari gi maramda hairami. Rajkumari Thaja haiba hayeng makonungda chatuna Rajkumari Thajabu kyam phaje haibado yengluraki. Uchekto matomta asumna haijarami. Rajkumari Thaja sidi onthokna phajakre. Magumna phajabi nupi amuktasu udri. Rajkumari gi paw ase mitrang tawbi Thoinuda tamluraki. Asi khana uchek adu Thoinugi manakta pairakduna Rajkumari gi maramda hairami. Rajkumari Thaja haiba hayeng ma konungda chatuna Rajkumari Thajabu kyam phaje haiduna yengluraki. Haujikti nangna haibasu tawrabanina aibu hanagum mi olhanbiru. Aigi nupi anganga leimina jarurage. Aina nangbu soidana mi olhangani. Nangna phaje haina hairiba Rajkumari Thajado ai hana chatuna amukta yenglukigi. Madugi matung nangbu mi soidana olhangani. Asumna numit ado hauki ayukni. Rajkumari Thajadu manai nubi kharasu yauduna konungi leikolda famduna uchek pairiba ado yenglami. Rajkumari Thajana asumna khalami. Aisu ucheki mapokta poklamnabadi aisu nakhoigumna iningtamna paiduna malem pumba koiramgani ko. Adumna khanduna leiringai Thoinudu magi mitrangi sumchit aduna paiduna lai. Thoinudu Rajkumari gi phajaba masak adu ubada Rajkumari Thajada munna yengduna leirami. Rajkumari Thajana su Thoinubu urami. Thoinubu ubada khangle Thoinu asi mitrang tawbi ni haiba. Rajkumari Thajana Thoinuda ita karigino aduk munna yenglibade. Itagi phajaba sakse ubada yengjabani. Itagumna phajabi nupi amata su uraktre. Ado itabu karaida chatlibano. Ita aise malem sinba thongna koiba chatlibani. Thoinugi wadu tabada Rajkumari du nungaitabagi mawong tawrami. Maduda Thoinuna hanglami. Kedaurabagi ita? Ita aisu malem sinba thongna koining. Adubu ita aigi mapok asidadi phangani haiba thajadre. Karigi phangloidoribano ita ai leirisidi. Aiga puna malem sinba thongna koirusi. Ita na hairibado aigi dilaibak yamna fabani. Adubu ita ipaning thongna aibu chatke haiba yarakloi. Ita adugi damak karisu khalugan. Ining thau khangandana tumina chatlaga loire. Amuk thuna halaklaga loire. Rajkumari su Thoinuna hairiba aduda yarami. Rajkumari su Thoinugi mitrangi sumchit aduda tongduna makhoi ani koiba chatlami. Rajkumarina itagi mapandagi ngasidi malem sinba thungna koiba fangjari. Fajaba mafam kaya amasu uba phanganbir. Ita sidagi hena fajaba mafam kaya ama leiri. Ado itagi mingdi kari kauge. Itagi yumna kadaidagino. Ita aigi ming Thoinu haina kawi. Ita nang aigi leifam khangningbra. Khangningi ita. Adadi ita aigi leifamda chalusira. Hoyai chalusi ita. Thoinudu magi leifam surung aduda Rajkumari bu puraklami. Thoinuna leiriba surung adu akibagi masakni yam sumamlami. Akiba makhol kharasu tarami. Rajkumari na Thoinuda ita nahaki leifam asidi aidi yamnaki. Ita na mafam asida leiribase kidabra. Karigi kidoino Rajkumari. Thoinudu noksinaduna mitrang tawduna Thoinuna Rajkumari bu phajinduna thamlammi. Madu ubada Rajkumari Thajadu ngakna. Ita karigino
Nangna aibu phaduna thamliba ase kaigino aibu thado ita ipa ningthongna aibu soidana thiramlagani thoinu nokladuna ita Rajkumari nang aibu arogano nangbu hatuna aigi thikraba sakse fajahandoribani karino ita nangna hairibado aibu mukta thado itana apambado ai sungsoi soidana pigi aigi apamba haibabu nangi maithongdo aigi oiba pami nangi maithongdo aingonda piro Rajkumari sauna aina din hakse thamoi singwini haina khalubani adubu nangdi yamna phatabi oiduna leirami migi mangnaba tawraga nangi karisu afaba oir aibu thado aigi paning thongna khanglabadi nangbu soidana halani thoinu nokladuna aibu hatpa ngamba midi ngasigi malem asida pokdri asi haiduna thoinu du napalga loinaduna noklammi somda Rajkumari gi manainubi amana ningthogi manakta laktuna pakhatna sumna hairami iningthau Rajkumari thiba khangdre aikoina thiba yaba thirabani thiba phangdre ningthau ngakna aigi cha Rajkumari bu thiba khangdre haba thongakpa lanmi singdo aigi nakta kauro lanmi amana chatuna thongakpa lanmi sing adubu kaurami thongakpa lanmi sing adusu ningthongna makoibu kaure tabada ningthaugi manakta laklammi thongakpa lanmi amana ningthaubu ubada makok nona khoirumjaduna asumna hairami iningthau nanai aikhoibu kawibabu iningthaugi kariya thang takpigadaba thongakpa lanmi aigi chanupi Rajkumari thaja mafam khangduna mangkhre nakhoi Rajkumari na chatkiba uhobra iningthau aikoina thongaktuna leiringaidadi Rajkumari di konungdagi thokiba ude thongakpa lanmi adogi wada tabada ningthaudu yamna pakhatlammi nakhoi khara chatuna lebak sinba thungna Rajkumari bu phangnaba thiyu Rajkumari bu hek phangbaga aingonda pawpiro phagani iningthau konungi lanmi khara Rajkumari bu thiba chatkhirami lanmi sing aduna Rajkumari bu thiba yaba thirami adubu thiba phanglamde lanmi ani khak Rajkumari bu phaduna leiriba surung aduda changai Rajkumari phajinduna thamlamlibadu ubada lanmi amana ngakna aikhoi Rajkumari sidi mafam asida kanagumba kharana phajinduna thamlamde Rajkumari bu sunung asidagi lauthokuna konungda purasi aikhoi ani ngasidi isorna chanbir Rajkumari bu thiba phangmagi ining thawna mana mathum mayam ama pibirani lanmi amana yamna ngakna aikhoi Rajkumari sidi mafam asida kanagumba kharana phajinduna thamlamlene Rajkumari bu sunung asidagi lauthokuna konungda purasi aikhoi ani ngasidi isorna chanbir Rajkumari thiba phangmagi ining thawgi mana mathum mayam ama pirani asi khanduna lanmi anidu haraurami lanmi aniduna Rajkumari bu sunung manungdagi lakthokke haina hek tawbada thoinudu lanmi aniduda sauni yengduna aina phaduna thamliba Rajkumari asibu nakhoi anina thadoknaba suhanaba sadana adu oirabadi aina nakhoi anibu uchek olhanba taredana asi haiduna thoinuna lanmi anidubu uchek olhalammi uchek olaba lanmi anidu paiduna chatkhirami somda ningthaudu mathayamna sarami Rajkumari thiba chatkhiba lanmi ani adusu mangkhiba aduda ningthauna lanmi thaduna sagol paujal chalhallammi taw ining thaugi athangni Rajkumari bu phangnaba thiduna ining thauda sinaba ngamba mi aduda leibak tangkhai pigani asumna lanmi singdu leibak sinba sagol paujal chatlammi leibak aduda lairaba mama macha ani khak leirami mama adugi mamingna leima kaurami aduga machanupa adugi mamingna safaba kaurami leimadu yamna kanna narami safabadu mama bu layengnaba amaiba kauba chatlami amaiba amujawdu hida khara semduna leirami safabadu amaiba amujawbu ubada asumna hairami mama lebiramba yamna fari imado masangamdraduna leirakpa ngasiga numit humni suri yaragadi mama aikhoida amuktang chatuna imabu amuktang layengbi maiba amujaw hairiba amaiba asi yamna haiba amaiba amani adubu maiba amujaw sende yam chopi mama hojikpudi aingonda sen amti yarakte sen hek lebaga pizagi adu yaroina safaba namabu layengba pamlabadi sel puro
Safabana fana kanna haijarabasu amaiba amujauna chatche haiba yaramde. Safabadu wakal yam nungaitana mayumda hankirami. Safabadu wakalda asumna khalami. Sen leitabanina imabu layingbiyu harabasu yadre. Ai hauji kidogani. Asumna khanduna leiringai Safabado samuga lambida thengnarami. Samuna Safabada asumna hairami. Safaba, nambu karaidano. Nambu paw ama tarabo. Kai paw no khura. Ho aikoi lekai Rajkumari thajado. Mafam khangdana mangkhre haine. Rajkumari bu thiba ngamada lebak tangkhai pini haine. Khura, matau karamna Rajkumari du mangli bazano. Konungdadi lani sumayam lei. Asumna Safabaga samuga wari sanarami. Ningthaudu numit humni surabasu Rajkumari thiba phangdaba aduda Ningthaudu mathayamna sarami. Leimasu nongma nongmagi anabe henjilai. Safabadu mamagi matau adu yengba ngamlaktre. Safabadu konungda laklami. Thongak palani sing aduda Ningthauga unajage haiduna haijarami. Ningthauna changhalo haibadagi thongak palani sing aduna Safababu thajilami. Ningthau Safabada yengduna Kaidawre nupa macha nangna aiga unage haiduna hairibade. Iningthau nanai ai Rajkumari thajabu phangnaba thijaraki. Nanaida sen khara hana pibiyu. Kari taunaba seno hayu nupa macha. Iningthau aigi imado yamna kanna na aduna leire. Sen leitabana maram oiraga imabu layengbasu ngamdre. Phare ai nangonda sen khara piragi. Aduga nangna aigi ichanupi Rajkumari bu phangnaba thirakadabani. Asi haiduna Ningthauna Safabada sen khara pirami. Ningthauna pirakliba sel khara aduna amaiba kauduna mamabu layeng halami. Leimasu khara faraklami. Safabana mamade yengduna Ima, hojikti imagi anabasu khara farabanina nacha Rajkumari bu thiba chalukhige. Imagi Safaba karino ichana hairiba adubo. Karigumba Rajkumari bu thibada Ichana phatanungda thoklabadi imadi kari oigani. Ima nacha kashu tawrui. Nacha imagi nakta amuk halaktuna imagi seba tawkhini. Safabadu mamabu khoirumduna Rajkumari bu thiba chatkirami. Safabana umang phauduna lakbada lainingba ahal ama thengnarami. Lainingba ahal aduna Safabada asumna hairami. Icha gumlaba mafam asidagi ningthi lebak yaugadaba kayam watlibage. Ipa lainingba umang asi lanthoklaga ningthi lebak yaure. Ado ipa lainingba ningthi lebakta karigi laklibano. Ningthi lebakki ningthaugi machanupi Rajkumari thajado mitrang tawbi haibi phatrabi nupi amana phajinduna thamle haige haiduna lakpani. Ipa lainingba mitrang tawbi aduna Rajkumari bu phaduna thamlibadi kari maramgino. Lainingba ahal aduna wari pumba Safabada tamlamni. Ipa lainingba Rajkumari na leiriba mafamado aingonda amukta takpigera. Ipa take lao. Asi haiduna lainingba ahal aduna Rajkumari bu phajinduna thamliba mafam aduda laklamni. Safabadu surung manungda changai. Surung manungda Rajkumari bu phajinduna thamliba ado Safabana urami. Rajkumari su Safababu ubada asumna hairai. Nahak mafam asida karigi laklibano. Phatrabi mitrang tawbi haibi aduna laklabadi nangmu mana soidana uchek olan khragani. Rajkumari aigidama karisu khanganu. Iningthauna Rajkumari bu kalunaba aibu mafam asida thabirakpani. Nang mafam ase thadokduna chatkro. Phatrabi mitrang tawbido laklabadi nang khudong thiba tagani. Ipa ningthauda aina asumna haire aiduna tambi hatang mapoksi magidi ipa ningthauga kuina leiminau tamlamtre haiduna. Asi haiduna Rajkumari adu kaplammi. Rajkumari nang karisu khanganu. Mitrang tawbi phatrabi adubu hatuna nangbu soiduna kangani. Asumna Safabana Rajkumari da wa khara hairami. Safabadu mafam aduda lotuna leiki. Thoinu su laklammi. Thoinu Rajkumari da yengduna ngasidagi nangi aroiba numit haibada oiragani. Ngasidagi aisu sak fajabi haibada oiragani. Asi haiduna thoinu do noklamni. Numitsu tasilakle
Thasi oibana sunungdu nahan makaidagi ngasina hena mamlammi. Thoinusu lai khoramnaba tawrami. Thoinuna surung adudagi Rajkumari bu lokthokduna mangak kapnabagidamak tawrami. Adumna hek tawbaga Thoinugi mabuk aduda thangna thilaammi. Thoinu mangona thangna thilibado kanano haiduna yenglubada safaba leptuna leirambadu Thoinuna urami. Thoinu yam wana. Kasidi takhoina ibu maithiba pi. Aigi aroiba matam asina takhoida wakra hairamgi. Aigi mitrangi Tuishuase Bhatta Miki Makut Darabadi Malemse Manglan Aina Shak Pamlubagi Fajaba Pamlubagi Dosha Wai Karase Haramaga Thoinugi Aroiba Oiki Thajaga Safabagadu Konungda Laklami Ningthaudi Machanupi Ubada Yamna Haraurami Ningthauna Safabada Yengduna Nupa Macha Nangi Apamba Hayo Nangi apamba khudingmak ningthau aina pigani. Iningthau nanai aigi apamba mata leijade. Nanai ai chachakhragi iningthau. Asi haiduna safabadu chatke haiduna tawrami. Rajkumari na safababu khamlammi. Rajkumari na mapa ningthauda yengduna ipa ningthau nachabu thauna phaba nupa asiga luhongbiyo. Mahakna aigi thawai kanbirakbane. Mahaka punchi chupa hingminaba nacha pami. Ningthauna safabagi apamba hanglami. Safabanasu yarami. Asumna namit afaba ama yengduna safabaga Rajkumariga luhonglami. Safabaga Rajkumariga du yam nungsina nungaina pankirami.